Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчохь доккха ловзар хӀоттийра 17 шо долчу Кадыров Адамна зуда ялийначохь. Кадыров Рамзан могушалла йоьхуш, доӀанаш дар доьхуш, махкахь бина кхайкхам, Ахмат спецназан буьйранча Алаудинов Аптин сахьтаца йоьзна скандал, Соьлжа-ГӀалахь кхо кхиазхо ахшарахь полицехь лаьцна латтор. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 110-гӀачу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша далахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий шаьш ладоьгӀначохь. ТӀаккха дуккха нехан таро хир ю подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. Дашо герз а, 7 миллион доллар мах болу сахьт кхайкхина хьешана юкъахь еа пачхьалкхера векалш, Оьрсийчоьнан Ӏедалхой. Иштта шуьйра дӀадаьхьира даханчу мукъа дийнашкахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун 17 шо долчу кӀентан Кадыров Адаман той. Адаман воккхаволу ши ваша Ахьмад Ӏели а ву 17 шо кхаьчна зуда ялийна, амма шеко а йоцуш оццул боккхачу барамехь даздина дацара иза. Цкъа делахь хиндолчу захлонах официалехь хаам бора Кадыров Рамзанца уьш президентца Путин Владимирца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа. Ткъа Адаман той хиларх лаьцна дуьххьара тӀечӀагӀдира цуьнан йишас Ӏайшата. Цо дийцира Адаман нускал цӀе Медни хиларх, иза КадыровгӀеран дай баьхначу Ахмат-юьртара хиларх, цигахь хӀоттийнера ловзар. Оьрсийчохь официалехь магош дац 18 шо кхаьччул тӀаьхьа бен зуда яло. Амма цхьацца йолчу меттигашкахь муниципалан Ӏедалша магош ду 16 шо кхаьчча, ткъа Нохчийчохь зуда ялор магийна ду 19 шо кхаьччул тӀаьхьа. Хетарехь, Кадыров Адам шена бакъо йоккхуш хало хилла хир яц. ХӀун бахьана ду Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен кӀенташна оццул хьалха зударий балор, шен уггаре титулашца вовзаш волу кӀантана зуда ялор оццул шуьйра даздар? Нохчийн оппозицин нийсо боламан векалш хетарехь, и доьзна ду Кадыров Рамзанан меттахӀотто кандидатан лехамашца. Иза боху политолого Айсин Руслана. Скорее всего, Адам Кадыров рассматривается как... Хетарехь, Кадыров Адам Нохчийчоьнан куьйгалхочун меттахӀотто кечвинарг санна лоруш ву. Муха делахь, иштта гойтуш вара цара иза. Адам стенна къастийна боху хаттар, схьагарехь, и доьзалехь дийцаре дина ду. Амма оцу тайпа сила чӀогӀа политикан тидам тӀебахийтаро цхьа хӀума гойту. Политикан акци цунах йина хилар. Дагадайта деза, зуда ялийна чуверзарца иза къонах санна лоруш ву, доьзална да хиларал совнах мехкан да хила хьакъ волуш. Меттигерчу бахархоша дийцарехь, Ахмат-юрт боьду некъ къевлина бара нускал дала далале кхо де хьалха, чекхбуьйлуьйтура оцу тойне кхайкхинарш. Кадыров Рамзана дийцарехь, хьешана юкъахь бара Туркойчоьнан, Казахстанан, ГӀажарийчоьнан, Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмиратийн векалш. Вице-премьерш Мантуров Денис, Новак Александр, зударшна коча гӀертарца бехкаш дехкина хилла волу ЛДПР-ан куьйгалхо Слуцкий Леонид, ГӀезалойчоьнан куьйгалхо Минниханов Рустам. Хьешаша дихкина дара суьрташ, видеош яха, оьзда доцу духарш, езачу хӀуманаш лелор. Амма и тайпа дехкарш массарна а хьакхалуш дацара. Социал машанашкахь яьржинчу видео тӀехь гуш ду Адаман хонах оьллина дашо тапча. Урхалла дан цунна бакъо йоцчу машен чуьра ара кхуьссу цо иза. Пхьаьрсах дихкина Якоб энд Ко олу сахьт ду, 320 бриллиантца кечдина. Оригиналан версин мах бу 7 миллион доллар, я 560 миллион сом герга. Сахьтаца йоьзна кхин цхьа скандал хилира оцу тойнехь Ахмат спецназан буьйранча волчу Алаудинов Аптица. Цо дийцарехь, тойне вахархьама шина денна мукъа хан яьхнера цо. И веанера деза сахьт а дихкина. ВЧК ОГПУ телеграм-канало яздинера, церан мах бу 270 эзар евро. Будут у меня часы. 270 евро мах болу сахьт соьгахь хиллехь, суна хӀунда хета деза эхь шух? Со хьанал лелаш вац аьлла, суна тӀе пӀелг хьажо йиш юй шу? Ас цхьаъ лачкъийнехь, цхьаьнгара цхьаъ схьаяьккхинехь, тӀаккха ала шайна хетарг, жоп делира Алаудиновс телеграм-каналан авторшна, мий ялххана болх беш йолу нӀаьнеш ю шу олуш. Тойн коьрта интрига яра зуда ялочун кӀентан да Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан оцу ловзаргахь ца хила тарлуш хилар. Той хӀоттадале цхьа ши де хьалха Соьлжа-ГӀала дӀайолийра Оьрсийчоьнан регионийн коьртачу архитекторийн съезд. Цигахь политикан говзанчийн лакхара совгӀат делира цо гӀаланаш кхиорна дакъалацарна. Кадыров цу церемонехь цул тӀаьхьа ца хилира. Цуьнан метта совгӀат схьаийцира Нохчийчоьнан экономикан, территориалан кхиоран министро Шаптукаев Рустама. Иштта вистхилира мехкан куьйгалхочун цӀарах маршалла хоттуш. Нохчийчуьра бахархошлахь дӀасаяьржира зорбанан министран гӀовс Баширов Сайдмухьаммадан оцу дӀаяздина аудио. Цо дехар дора, хьал муха ду хьуна аьлча, вай катоьхна орца довла деза, вай Рамзан-хьаьжа вехийша ламазаш тӀехь, доӀанашкахь, бохура Башировс оппозицин Нийсо канало яржийначу аудио тӀехь. Ткъа хьаькамо дӀахьедира, ша вуьйцург Кадыров Рамзан вацара, ша вуьйцучун цӀе а ца яьккхинера, цунах Рамзан Ахматович паччахь а ца аьллера. Той хилле цхьа де хьалха Нийсонан жигархоша яздинера, лоьраша Кадыровн гонах хьийзаш бу аьлла. Амма тхан редакцин хьашта дийцарехь, Кадыров Рамзан дийно сарралц буьйса юккъе яллалц шен хьешаца хилла ву аьлла. Баттахь Маршо радионо арахеца йолийначу нохчийн библиотекаца йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Кху кӀирнах Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра кхиазхошца боьсса сингаттаме хаамаш баьржира. Бакъонашларъяран Мемориал центро хаам бира, Нохчийчохь 17 шо долу кхо дешархо низамехь доцучу ворхӀ баттахь полицехь лаьцна латтош хилар. Бакъонашларъярхоша дийцарехь, 2024-чу шеран гӀура баттахь Ӏабдуллахь бин Талал ал-Хьусайн урамехь сацийна нуьцкъала машен чу а ховшийна, дӀабигнера кхиазхой. ХӀетахь дуьйна уьш латтош бу Соьлжа-ГӀалачу Бойсхаран кӀоштан полицин шолгӀачу декъехь. Кхиазхошна кховдийна бехк бац, я адвокаташна тӀекхачийта бакъо а ца ло, билгалдоккху Мемориалан центро. Дийцарехь, оцу шолгӀачу полицин декъан коьртехь ву Нохчийчоьнан вице-премьер Висмурадов Абузайдан вешин кӀант Висмурадов Абутахир. Висмурадов Абузайд Рамзанан уллора бӀонхьагӀост ву. Цуьнан кӀант Рамзанан Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоьалгӀа йоӀ Табарикан цӀийнда ву. Иштта Висмурадов Терек СОБР-ан ницкъалойн блокан куьйгаллехь а ву. Нохчийчохь 2019-чу шарахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцийн тептаршка а тоьхна иза. Цхьа шо ах шо хьалха Оьрсийчоьнан инарла-майор цӀе а елира цунна. ГӀалгӀайчохь лар йоцуш вайна 16 шо долу Мусиев Ислам. Цул жимма хьалха цо бакъонашларъярхоша латкъам бина хиллера, шена еттарх, шен доьзалехь вен кхерамаш тийсарх лаьцна. СК SOS кризисан центран «Нана йоцу Кавказ» проектан аьтто ца белира кӀант республикера дӀаваха гӀо дан, и кхиазхо хилар бахьана долуш. Амма бакъонашларъярхоша гӀо дира кхиазхойн гӀуллакхашкахула йолчу инспекцина цуьнан хьал довзийта. Инспектор веана кӀира даьлча Мусиев зӀе латтор сацийра. Мангал-беттан 9-чохь дуьйна цуьнгара кхин хилла хаам бац. Цул хьалха кхиазхочо дӀахьединера, гергарчеран шен вен Ӏалашо ю аьлла, цӀераш хьахош. Бакъонашларъярхоша билгалдоккху, 2023-чу шо чекхдолуш дуьйна Къилбаседа Кавказехь доьзалехь ницкъ лайначу нехан дехарш алсамдовлар. Кхузахь къастийна меттиг дӀалоцуш ду сий лардеш верна, гергарчеран доьзалхо шайн сий дойуш леларна вуьйш. И даьржина ду уггар хьалха Нохчийчохь, Дагестанехь, ГӀалгӀайчохь. Кхин а республикехь сий лардеш вер меттигерчу Ӏедалша гӀортор еш хуьлуш ду. Ши стаг вуьйш некъан бохаман бехке волу 20 шо долу нохчийн эскархочун Межидов Ӏарбин таӀзар малдина, цо Украинехь тӀом барна. Къаьркъа мелла а волуш, машен лело бакъо йоцуш хиллера иза. И бохам хилла стохка гезгмашин беттан 21-чохь Устрада-Жалкъа олучу бухачу некъа тӀехь. ХӀетахь меттигерчу телеграм-каналаша яздира цунах лаьцна. Хаам бора, 2025-чу шарера машен лелорхо Toyota Camry машен урхалла дечу хенахь дуьхьал йогӀучу машенна новкъа а ваьлла, Lada Priora машен тӀекхеттера аьлла. Межидов, цуьнца цхьаьна машен чохь хилларг, дийна висира, амма Lada машен лелорхо, цуьнца машенахь хилла зуда елира. Цкъа дуьххьара Межидовна 9 шо хан туьйхира чохь даккха, амма тӀаьхьо таӀзар малдира. Бехкевечо къовсаме баьккхира и сацам. Къилбаседа кӀоштан тӀеман кхело сацам бира Межидовс бохам ларамца бина хилар. Межидов дикачу агӀор цӀе йоккхуш хилла ша вехачу меттехь, эскарехь. Украинана дуьхьал бечу тӀамехь чевнаш йина, пачхьалкхан совгӀат делла хилла а ву иза, аьлла ду кхелан сацамехь. Межидовна чохь даккха тоьхна 9 шо хан хийцира, колони-поселенехь а вуьтуш. Иштта бара кху кӀирнахь Нохчийчохь хилла коьрта хаамаш. Баркалла шуна тхоьга ладогӀарна. Шайна кхераме дацахь, лайк хӀоттае тхан подкастан Ютубехь, Инстаграмехь, Фейсбукехь, ТикТокехь. Цо кхин а дукха ладогӀархой тӀевузур бу вайна. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.